Ҫӗнӗ ҫул уявӗ те, раштав та хыҫа юлчӗҫ. Театрсенче ӗҫлекенсем вара вӗсене пӗр харӑс, кивӗ Ҫӗнӗ ҫул каҫӗнче паллӑ турӗҫ. Ӗлӗк ҫак мероприятие антракт тенӗ. Халь ун ячӗ урӑхларах, капустник ятпа пӗлеҫҫӗ ӑна. Хальхинче артистсен уявӗ оперӑпа балет театрӗнче чаплӑн иртрӗ. Театрта ӗҫлекенсем куракан кӑмӑлне ҫӗклес тесе ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Уяв кунӗсенче те вӗсем халӑхпа пӗрле. Ҫакӑншӑн вӗсем чӑннипех те пысӑк хисепе тивӗҫ. Пирӗн шӑпа ҫавнашкал, ҫавӑнпа та эпир уявне те ҫынсемпе пӗрле мар, пӑртак каярах уйрӑммӑн, тӗплӗн паллӑ тӑватпӑр. Ҫавӑнпа та Пирӗншӗн паян кивӗ Ҫӗнӗ ҫул пысӑк уяв. Артистсем ҫулсеренех ирттерекен уяв тӗрлӗ ҫӗрте иртет. Хальхинче сцена ӑстисем Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Мероприятие ҫулсерен улах евӗр йӗркелеҫҫӗ. Ҫавӑнпа унта куракансене чӗнмеҫҫӗ. Сцена ҫине тухса юрлакансене, ташлакансене, шӳт каласа савӑнтаракансене хальхинче те театрсенче тӑрӑшакансемех курса киленчӗҫ. Ку ӗнтӗ пирӗн мероприяти «Вечер капустников» ятлӑ вырӑсла каласан. Мӗнле шӳтле театрсем пӗр-пӗринчен шӳтлесе хатӗрленӗ номерсем пулаҫҫӗ унта. Капустник тесессӗн вӑл раштав каҫӗ. Ӗлӗк ҫак вӑл мероприяти пулса иртетчӗ антракт ятлӑ. Эпир вӗренсе килсессӗнех пӗр 15 ҫул хушши пӗр антракт ҫав пек, ну, пӗтӗм ҫамрӑксем тӗрлӗ-тӗрлӗ пухӑнса кафесенче ирттереттӗмӗрччӗ, театрсенче ирттереттӗмӗрччӗ. Питӗ, питӗ интереслӗ мероприятисем иртетчӗ. Кулӑшла самантсем сахал мар пулчӗҫ уявра. Кашни театр хӑйне евӗр номер хатӗрленӗ. Халӑха юмахсенчи мыскараҫӑсем Хӗл Мучипе Юрпике савӑнтарчӗҫ. Оперӑпа балет театрӗсем унта тытнӑ та мӗнсене, солистсене туртса ҫӳреҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, анраса каймалла. Питӗ интереслӗ пулассӑн туйӑнса кайрӗ. Кашни ҫул вӑл тӗрлӗрен питӗ. Республикӑри театр ӗҫченӗсен пӗрлӗхӗ иртнӗ ҫул 70 ҫул тултарчӗ. Ӑна халалласа ҫулталӑкӗпех тӗрлӗ мероприяти иртрӗ. Халӑх куравсемпе паллашрӗ, конкурссене хутшӑнчӗ. Раштав каҫӗнче вӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Чи ӑста артистсене вара Хисеп хучӗсемпе парнесем парса чысларӗҫ. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика.